First mi see one big so. Oh, man, yo, nice. You couldn't wait until I get this food, miss. Mama, mi hungry. A morning mi want some food. That is it. Good, man, but from mi got the first spoon, mi belly full, I couldn't eat anymore. Jesus! Check out him plate, I'm nine first one. Check your food. Hey, show me the plate. Which part the plate there? Watch out, people. Hungry time, hungry time. Can't eat whole heap of food, man. You should have two plates. Yeah, all right, that is it. I mean, I say big up Hills Adventure, check in, you know, subscribe, you know, everything go. Man. Hills Adventure. Boop, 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 boop. Up, you know, peeps. Back at it again, you know. Hills Adventure, bro. Wanna say Hills Adventure Vlogs? See your mouth long. And mi seh greedy. Hills Adventure Vlog. Subscribe and like, share the video. Listen to me voice and me say listen to me. I listen this a dog and him a MC. So wagwan people, welcome back to Hills Adventure Vlog. So the worst thing happen to me. Memory card get knock. The video yuh now go see, half a it, half a it, half a the clip dem a go missing because the first part of the video, it deh pon memory card, mi use mi camera, use a camera, mi DJI Osmo Pocket. Mi use it fi video it. And the memory card, mi if unu can see seh, see weh it a seh, see weh it a show seh, it a show error. Right as a fi memory card. Memory card nah work, memory card stop work with most of the video pon it. So the first part of the vlog, unu nah go see that part deh. See deh. See that memory card same way. But the memory card nah work. Mi try everything fi fix it. Nothing nah work, so very disappointed, but still a good video. But mi just a explain fi mek unu know seh if the video like start abruptly and look like seh the first part a missing, it because first part mi lose all a clip dem. And mi lucky enough fi the, lucky enough fi the camera did dead, battery did dead, and mi use one a mi friend, use one a mi cousin iPhone fi video next half, so that's why mi get fi save the last half a the vlog, so unu a go see that part deh. So stay tuned, a one good video same way, yuh see mi, so hope unu like it, comment, share, and subscribe. Yeah, dog. Yo, Keno. The whole one zoom me. And take time, go on. So, no, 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 no. Hey, boy, come here. So, one little perch, yuh see mi? Tilapia. Lift him up there first. Hold him in the deal, man. Done still. One day can't find us. Run still, run still. Jesus Christ. Yeah, man. People, look pon that one. Fishing, we seh. Yeah, you too, too. Are you too dirty, yeah, so? Seh, yeah, it's on. Yo, so what you call me this man? Catch him, catch him, shit, catch him. More flicking in it. You nah worry about what dead. Anything what dead now then. Alright. That is it. We out here, you see mi? The bad fam dem a do it, is it? New gear, catch it. Bust mi a bust head and go through. Yo, we don't have it. You want to cut me, dog. Hold, hold dem and just bust. You can't, you can't. Milford, come kill her. Yo. Yo, see dem yah so, yuh know. See dem deh, yuh know. See dem, yo, unu nuh get half a di fish dem out deh. We have some more cut out, dog. You see, right, that's what, that's why more dem still up deh. Get dem over the stone now. Yo, I want bucket out here, dog. Dog, bucket yuh empty, no, man. We trout fi this a year, you know. Believe, no, man. The pot, go fi pot. Somebody go fi big pot. Alright. One pack, yo, one pack, yo. Yo, so we hold a the body there, right? So dem deh. Yo, never mek dem escape, yuh know. Dem can't escape, man. See dem a run a come inna net. See all a dem a run a come inna net. See this one a get trap. Just put it over him and him get. Just hold it and bust it, dog. You see what mi a try do? You know, bust it. Yo, hear what mi a seh. Hear what mi a seh. Weh yuh seh, gwaan? Just squeeze it. Just squeeze it, so. Yeah, dog, just hold it and a piece him a piece, dog. Jesus, why is that bad? You know, double max and simple question, answer yes or no. Still alive, still alive. Double it, man, double. This is starting to work. Yo, don't go, make dem come seh that I pour through, you know. That's why mi seh mi want to project yourself. See dem deh, see all a dem deh. That's why make dem go down so. See dem, Keno, Keno, listen, listen, listen. You know what mi seh? What mi seh? Yeah, yeah. Watch him, watch him. Dash it. Keno. You see this, yeah? And this a kill me now. That's why mi tell yuh something. The one they can't come out, tell you. Hey, you can't do that. Yeah, I know mi now catch somewhere. Catch you all of dem, man. Man, all yuh need do, just nuh mek him net lift up. Just kill. First, yuh go flip fish. Kill. Yo, unu nuh catch it. No, no, no. No, no, no. First, I organize it. So one right, this one. Force, yuh see how I do that? Find one a hen inna it. Find one a hen inna it. That's all unu need fi do. Find a hen. One hen, yeah. Go on with it. Go on with it. Let me see. Alright, yo, see we find one hen yah. Alright, one man just go up. One big one in the Kenny, man. You can just pick it up there. You want to post, man. Go up the road with one inna it. No, man, nuh fi go up no road. Just fi fall up one place. Mi seh fi stop and let it go. Mi seh stop, man. A fish mi a tek out. Mi nuh tell yuh stop and tek out let go now. Yeah, when a big uncle talk to yuh like that. Mi seh, now I see with him. Three likkle bumbo cat break dem use it pan we a food and it pan we up like that and food nice and no take nothing. A food, no, can lift up this and thing. First, dem catch nothing. Where dem go hide? Inna dem likkle dirty part weh dem. Go on, go on. Yuh draw net over dem head and yuh dem see dem. That mi a tell yuh. I did one, dem no know see one so. So where fish dem? Mi nuh see dem. Dem want to fish. No, man, no, man. Fish dem, man. Next a fish mi want see. Yuh nah go see. Yuh know DJ. Yuh know DJ. Yuh know DJ. But if yuh listen, mek di fish dem escape. Mad. Mad. Dem amount a fish dem mi see deh so mad, bwoy. Tell yuh seh a dem three likkle brain dem use fi we, yuh know. One a dem a nuh big fish, yuh know. Big fish up like a pot, dem shoulda full amount a fish dem mi see deh so, right. Ah, force. Here's the fish dem, man. First mi see one big so. Oh, man, yuh inna river. Come, take your time. All in tribe, come on. Put it on the other side, dem squeeze him too bad. Him, yuh see him big? Mm-hmm. I first mi see one big so. See one fish deh when I did. Yuh know how long him a flick? For mi, I can't go by here. No, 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 fi kill no fish. See one fish a go in. Just throw dem inna di pot. If you go up on this side. Bumbo. How dem fi look? He catch, yes, watching eye. Yeah, catch everything here. Fish inna pot. But she tell him seh that video man, I see a one dem. Kill that one. No. No, that one eh, pop off, yuh know. Ah, because she kill him. Cause she murder fish dem. One thing mi nuh see no molly. Why not just pop off, yuh know? But it nuh really inna river, yuh know. Mi a go scale dem, I know weh sun not too hot. Catch that fish around there. Yuh see scale off a big, big giant stretch mouth deh, yuh know. Mm-hmm. See him mouth big. Yeah, swallow one a dem, watch out. Swallow him easy. Swim down him throat too. And gill dem a fight mi fi tek dem out. Yeah, man, Pete, let mi show yuh how we blessed fi New Year. I reach, I reach, sorry, yeah, no, watch out. Pumpkin a go inna pot today. River blessing. Mi a buy, we buy. We nuh buy no meat, and we come here come catch meat fi yuh, man. A one knife deh, and we nah sit down and wait now, so watch how we do it. I use the fork and go and rub dem off, yuh see mi? Yeah, man, that's how we do it, man. Yeah, the one they do already. Chechi, watch out. One a dem call stretch mouth. After dem catch the fish, now just sit down inna water, wait until dem a pass and go so. Suck dem in. Deadliest thing inna water, yuh know. deh mi dog a tell yuh bout pon di vlog, man. Yuh see dem stone dem out now. Fish inna dat, everything slap. Ooh. Come on, play, Nico. No. Not dat deh one deh, baby. Wash out it. 'Cause him ripe fi di season, yeah. Watch it. Fish a fire like a rocket. I must put you on a plate. Everything else. I can't take some swimming vibes and go on. Enjoyment. Some enjoyment and swimming vibes. No, they not. No bother fi come call mi name inna yuh mouth. Weh fi yuh swim wear? I say if I even a pants, mi a walk up 'cause I'm going in the water. He turn up, man. What, he is sweating? He be sweating, yeah. I put it back on the side there. Alright, bad chef. Bad chef, yuh know. From behind the camera. Back of the camera. Post the back of the camera, yuh hear that? One post. Post a take a break out of the kitchen. Yeah, man, I go behind the camera. Talking go on, man. Mighty Jesus. Second round of frying, man. Belly dem get hungry, yuh know. So when dem seh mi seh greedy supposed to die. Guy, pot cyaan land. Pot cyaan land. Second round of frying, yuh know. Alright, she seh she haffi sample first. Massa, mi seh greedy. Mi and him seh greedy. Well, ready seh mi a catch di fish, yuh know. And mi seh di fish a come to her shin shin, run up and down. Mi seh about seven fish mi see. And catch it a shin killer one. Oh my God, mi got, mi a flick. See, di two terrible massa, they well interested in seh yuh catch, yuh kill. Let me hold him. Yeah, go and do it, man. It tastes good, man. No taste it. No taste it. Nika, sit deh. I head yuh deh, Nika. Jesus, him catch some J. Come inna country, I come look cerasee. Town boy, in town, yuh know, yuh know. Purge out the blood, yuh know. Michael, drink cerasee every week, yuh know. Purge out the blood. Been a kiss some crosses, girl, yuh know. Jesus Christ. I mean, I say big up Hills Adventure, check in, yuh know, subscribe, yuh know, it thing go. Man. Alright, one in a round and going again. So we must keep your camera by you. Hey, man, this towel pon him hand. This towel, man. Nuh use this towel, man. Stop burn up him whole a himself. Long time dem man a catch fire, yuh know. Tell dem a catch wood fire. You know what I'm saying, brother? Oh, no, I said. She terrible. You can't say that. Wood Oh, God. I say language change, you know, we can't say anything again. Wood fire, no catch long time. Fish dem well and nothing. Oh, no, fry dem up. Give me a fish every time. Hey, don't share dem a fish up right there. Bite dem and disappear. Yeah. No, no, fi get a one, get one good fish. Oh, no, make one die, see, make up the one. If yuh mek mi see unu pan dry net and nobody nah move. Unu dry net, man. Different place, so. So tell her, so mi nah. Oh. Come back with food ready. I will practice that. Don't worry, him deh too, 'cause yuh see right now, we a go pon the next hunt. And mi a tell yuh, just look out fi it. All right, that is it. We have prayers of fish, tell mi man, dem a go hunt some more. When unu catch, we come. She seh she want learn to swim, but she have to eat some of my food first. Where yuh seh, Shin? Where yuh go, Shin? Mi nuh understand the silence deh at all. Excuse me, we don't get see. Really, eyeglass? Yuh know seh eyeglass? Dem gone? No, no. And the eyeglass, just like how we enjoy things. Shit, you come so far, boy. I don't really wash dem, wash, 'cause dem ain't have to come down here to wash. All right, the last set a go go in after this. So if we can start share the food and now climate changing. Now hills they look dark. Yeah. Yeah. Yeah, boy. Climate a change and weather a change. Which one of dem climate? Now hills a get dark, man, so we nuh want the rain catch we down here. Put dem on. Who is it? Who is there? Is Zan? She never use the mixed vegetable. Ma, forget. Girl, the man making nice sauce. Forget. Put it in one. Michael, turn off that. Yeah, that's right way, you know. So dem we fry faster. How far dem gone? When dem go down there? Yeah. I'm looking. So, mi need help to clean. You can call. Alright, I'm ready. The telephone. Yeah, dem still on rolling. Still a go up now. Alright, still have one more set to go. It's like we a get to a short massacre right now. Rain a come down and we done cook it. Yeah, Jah. See what can go on. Still a one set of fish left fi go in. The rain a come down. Might have to put the things dem inna the car. Spend 2 days down there. Rain stop fall, you know. This a gravy. Put some fish in it. Rice ready, everything ready. We a try eat and come out a River Coast before rain come back down. 'Cause we hard. Mi a seh, see fish dem yah. Oh, 'cause dem nuh, yuh nuh just go in and just, yuh have to join line. That's supposed to good. That good. Nobody nuh want dem. Nika, come hold a plate. And the first man give this a time fi seh, a him seh greedy. A yuh seh greedy, I know yuh take over fashion. She nah go easy. She take me out on the weekend. Need to make you over. Weh do Wendy seh? Weh do Wendy seh bout she and Mister Greedy? Seh a she seh greedy. So do we? No man, a party indeed, dem one out so. Oh. A party keep a run down. How yuh see deh, pick up CIT washing machine wid, yuh know. It tek so long if yuh pick up it. Come fi one plate. Come what? Come. Yuh can't, yuh know, want people, but him box out everything. Yeah, rain fall, but it still nuh stop wi. So what yuh gonna cook already? Dem a cook. I don't know. So mi pot a bubble, yuh pot up now. Di food shoulda done when dem come back. Come here, wi see. Shoulda done when, I know mi a share fi dem. And dem a share dem own food when dem come. Come in, come again. Come, Nita, come to this Scotty. This is Scotty already. Oh, fi what? Fi what, yeah. Mi a tell yuh, come on right off mi, come mek mi hungry and tell mi where dem go. See, mi nuh want three spoon on it. See anything out there, though. Yuh can always cut out. I know rice that still a few of dem, eh? Say hey. Most of dem around 6. Hey, you. That one yuh finish. Are you so greedy? Yuh see wah mek him get him name? Yuh see wah mek Shin get him name? Watch Shin inna pot. Come with Jaja plate. Yuh want more? Yuh can't go on, yuh can't turn the go on like here. Hey, hey, no man, this good man. I hope that I have video Shin, yuh know. Oh, mi nah be there. Jaja, I want cover this fi mi a India, mi a go put it. Jesus. Let mi touch the line. Let mi tell God fi show mi a sign. Yes, sir. Ask Scotty. Scotty a lie? She just a fling the fork so fi mash up the fish dem. Mi nah touch the fish, yuh know. Swear, Jaja, where yuh play? It's one side of it. Oh, no, do this. The fish dem, mi feel like dem ready, what? Yeah, yeah. Right now dem mash out. Take them. Boy! Yeah, yuh seh church mouth. Yo, no, no, no. Mi see mi. Dem a go know when dem see it pon the vlog. Yuh know, always I get rid of them. Yo, we pretty pon plate, yuh know, watch out. Seh, this is my food. Nika, who for this? Jaja want one of this too? Well, but mi did want to know fish dem, so put the fish in there and then Put the fish now. Pass it, pass the fish fi so what? What you put? No, I know what Yeah, no, smile, smile, take up the fish. I know what you gravy did them. Remember what you boil down there. Maybe I'll have to one more. Whole heap a gravy that side. Mi hand clean, mi can touch it. Mi nah nothing more fi mi touch it. Use the long fork, the long fork there, so. No, but dem, he still have to touch it with the hand, 'cause dem stick up. Some of dem stick. Jaja, how much fish yuh want? Put at least three inna one plate. What? What? Why Zada fight me? Why Zada fight me? Fight, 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 fight. So look at him, I want gravy, yuh know. A spoon, Jaja buy. Unu give mi one a likkle spoon dem. It better than. Deh inna bag, yes, sir. Swear. Nika, take out one spoon. Yuh seh yuh mash out one. Yuh nuh want no more? Eh. Jesus. So yuh a go hold the baby eye. Yuh couldn't wait until yuh get the spoon, miss? Spoon, mi hungry. God, see how Zan want something there. A man, him want it for food. Mi see how yuh go eat with one hand. Can I eat with baby man? Oh. Baby mother dem full of style, eh? Left that big chichi there fi force. Eat all your food. Weh yuh want that man wish wish? Yuh want gravy? Hey, just the fish. That can't take up fish in now. Use the big spoon and take up. Yuh can't mash up. Watch ya. No, mash up. Unu know How long it a tek yuh fi tek out? Unu know seh mi lift up di fish and unu start fi talk and it nuh bother fi lift up. Fish change him mind. Tek, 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 tek. Gi Nika three a dis. No man, no man. Yuh want one? Put one pon mine. Put one pon fi what? Mek wi see wah a gwaan. Which one yuh want? One a dem steam one deh. Yeah. How much a dis one? Yuh nuh want a knife fry one? Put two in it. One more steamer, gi mi one more, one, two, so mi can eat four fish and then. Nobody need nuh gi yuh four fish. Yuh seh yuh nuh want it? Yuh seh yuh nuh want. Alright, put one more steamer. Tek fi Georgia food, yuh know. Yeah, yeah, tek up di sitting there. Over here. Mek di gravy dry out. What, tek off yuh fire? Alright, people, a so yuh go, yuh know. So yuh come down, yuh see mi? Rest a man dem downstream down so a draw some more fish, yuh see mi? So when dem forward, dem get fi dem share. But wi up here, so wi a go and eat, is it? Yeah, man. Unu seh, how was di food? Food good, man. Nice. But yuh know di vlog nuh carry nothing weh nuh nice. Only can shake mi head, yuh know. Yeah. Di food taste good, man, but from mi go di first spoon, mi belly full, I couldn't eat anymore. Jesus! Check out him plate, I'm first down. Check yuh food. Alright, show mi di plate. Which part di plate deh? Watch out, people. I just see Church mouth head alone left. Watch it. 4 pound, four spoon a rice, man. So check it out. Let me give no fish, so. Nika gone way over one part. Di boss never come back off a dem fishing trip. Mi food. Wait fi dem food, yuh know. Sure nuh two dem fi tek. Go look funny. Tek two, a two nuh can tek. Dem can get three. Yuh seh, yuh seh, Kashi. Like, unu just done cook what? Done cook and done eat. What yuh mean? She go for two round, man. Him a seh rain fall, I haffi go shelter and come back, come finish cooking. Me like two round, she go for the plate with the fire already. Big boy left deh fi yuh first. Put dem inna di box. No, I'm back deh. See back deh. How come put it? No, no, don't need that. Let's take over. Weh yuh a chat to? No, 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 plate yet. No. Man, it hurt yourself. Hungry time, hungry time. Yo, yo. Hungry time, hungry time, peeps. That is it. Yo, weh camera? Weh camera? See camera, see camera. Camera, weh camera? See it there? Weh yuh go put dirty pot, Kenny? Yeah, I'm gonna play, I go like no. Yo, Kenny. Kenny, watch out. So what happen to this, sir? What happen to this, sir, left in the pot? Look here, mek yuh rice waste, brother. Kenny, mix up and gi mi some. And di man dem done di gravy. Mix up it, tek out di rest a rice, Kenny, and mix up it. And two and gravy. Mix up it, rice, sir. Scotty want it. Mek Scotty eat with that spoon, yeah. Use that big spoon and mix up it, Kenny. Yeah, do to me. Kashi, weh fish dem yuh seh left deh? I find right now. Hey, wait, yuh know. Oil, oil, yeah, man. Oil deh? Yeah, some oil down back. It taste like when yuh got a likkle water, yeah, that one a deh one deh. Weh yuh seh? Plate large. A piece a church this time. Come, see Scotty, yuh nuh put him pon it. Tell him that deh healthy plate of food. See me. Come, Kenny, gi Georgia rice. Can't eat whole heap of food, man. You should have two plates. Yeah, oh, all right, that is it. But have to kill me off. Come in, I eat a bowl of this. She knew you, sir. Food must not waste. Seh Kashi, how it taste? Yuh want him, yuh know? Mad, man. Like, if yuh know. Active. Oh, so it taste a big church yet? Mi a go and munch banana likkle one first. In case piece dem come, taste dem. A likkle one that deh. And if you hurry up and come. Bad man. No bother with dem deh style deh. Yuh love woman too much. Come jam mi clothes. Let mi clean juice. Let mi clean juice. The juice deh over deh so. Tap your mouth like cake. Okay. Yeah, man, a close, a close off, yuh know. Yeah, babe. This is still like kill yourself. How yuh seh Diego? Active. Yeah, man. So, we a clean up. We nah left people dem place dirty, yuh know. We a clean up. Yeah. Take a shower and cut your diet. Like, comment, share, and subscribe. Yeah, man, Y's Adventure Vlog. Yuh know, people. Catch you for the next one. Yuh know that go. Oh, yeah, come. Yeah. Tell a friend fi tell a friend and subscribe and share link. Yuh see mi? I'm out. And yuh can go over pon the IG and pon the TikTok and the whole of dem. Yuh know, Y's Adventure Vlog seh do and just spread the love. Yuh see mi? Spread the love, people. Thanks for the support. Yuh see mi? Thanks for watching. Active. Drop the handbag on your side. Dem just fuck young crew, that's why. Yo, watch it now, yo. Watch it now. How yuh get so much handbag? Black sketches.